這擺時代因為醫療進步，有愈來愈濟人，就算已經過退休的年歲，只要身體猶勇勇，就會繼續做工課。親像佇咧瑞典有一个81歲的 DJ，已經65歲做到今，伊放的音樂一直攏真受歡迎，會當講是伊共伊的第二人生經營到真精彩。佇舞廳內面跳舞，無一定是少年人的專利。像佇斯德哥爾摩的這个舞池內面，上吸引人的是舞台中81歲 DJ 格羅利亞，伊放的音樂，予中年人攏會袂記家己的年紀，綴著音樂跳迪斯科的舞步。 Gloria, she's the best ever, ever DJ we have in Sweden. She's over 80 years old. She promotes all those women. She makes them strong. Look at them. They are young forever. Love her. If you are 55 plus, it's not so easy to find somewhere to go. And Gloria just started this for all of us. 認真做家己愛做的代誌，定定就會袂記家己的年紀。本名叫做曼森的格羅利亞，雖然已經81歲，毋過伊的活力是袂輸18歲少女。曼森少年的時陣是爵士歌手，也捌做過服裝設計。經過翁婿過身，佮事業失敗，伊佇65歲重新振作。佮伊仝年紀的人攏退休，毋過伊向未知的未來踏出一大步，開始學做 DJ。伊的樂曲鎖定迪斯科佮歐陸流行音樂，伊主持的時段也誠濟派對的經典主題，這敢若予50歲以上的人客入場。 Och så att idag, sen kanske 10 år tillbaka, nu har jag varit DJ i 16 år och idag är jag jättebra, jag tycker själv det. Men jag var jättedålig i början. Idag känner jag mig trygg och säker. Så jag vågar ta ut svängarna och jag vågar liksom jag vågar mycket mer. Början, när man är osäker så vågar man inte så mycket. Då spelar man bara de där säkra. 退休了後繼續工作，並無一定攏是因為財務的考慮，有當時是欲追求身份的認同、人生的目標佮生活方式。每一種退休的工作攏有好有䆀，按照個人的情形去揀上適合的。有當時是大人工作，也是因為社會需求。像日本，因為能力無夠，退休年紀延長，愈來愈濟序大人猶閣佇咧工作。日本總務省調查，2024年65歲以上猶閣佇咧就業的人口930萬人，就業率25.7趴，比前一年增加0.5趴。 Of really feeling like you have good friends that you can talk to and again, kind of generativity and feeling like you're doing something, not necessarily through work, could be through volunteering, that's meaningful. 佇咧新高齡時代，退休並毋是人生的終點，是一个全新的開始。佇後一段人生定義工作的意義。專家也建議，老了無論是為著財務，或者是其他目標，想欲繼續工作，若呢佇咧進入中年時陣，就愛開始儲備退休了後的工作能力，來迎接退而不休精彩的新人生。公視新聞張淑芬編輯。